Bonjour à tous, on est dans cette émission ce soir, ici même à Bassin Labou, Parole d'artiste, où il commence à faire nuit ici, sur le plateau de Bassin Labou. Ben, c'est pour ça que moi j'ai peur des fois quand il commence à faire nuit, hein. Et donc, c'est pour ça que j'ai dit à Emilien, Germinal, abonde un petit peu avec moi. Koman i lé, Emilien ? Bonsoir, trankil, trankil. Ah oui, mon garde du corps, la, alor. Garde du corps. Ah ouais, non, non, parske kan i fé noir konmsa, ma la pèr, moin, défoi. Non, pa pèr, oh. I ariv pa ou rien, sa. I ariv pa ou rien. Ou lé né sou in bon zétoil. Ah bon, dakor. É ou, ah, ou sé koi ? Ou koné pa kisa ou lé ? Non, mi koné pa tro. Ah, ou sé JC. Ah bon ? Jésus-Christ. Jean-Claude, alor. É loin d'être Jésus-Christ. Sa pa ariv aou rien. Jésus-Christ, la, lété quelqu'un, hein. Il a vécu pendant longtemps, parce que même 2000 ans plus tard, on pense toujours à lui, on le prie toujours, oui, hein, à moins, eh ben, deux générations la fini. Le problème, c'est ça, hein, mi va koz in ti pé la-dsi, nou dé, hein, parske, ouais, tan k'in moun lé la, la, ou pans ali, ouais, le moun lé mor la, la, son fami i pans ali apré, hein, son lot fami i pans ali, troizièm zénérasion la fini, pèrsone i pans pi ali. Ah non, ouais, voilà, voilà, voilà. Hein, ben, ou néna in gran déba. Ben, c'est pour ça que nou néna aujourd'hui quelqu'un avec nous, i apèl James. Hein, James. Koman i lé, James ? Ben, bonjour à vous tous. Bonsoir. James Oudalé ? Ousdal. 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 Voilà, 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 hein. É James Ousdal, ah, ou la, hein, ou lé in shantèr in pé, koman i di sa, in pé angazé, non, in ti pé, hein ? Ben, mi sa di aou, mi lé bénévol, déza, parske, ben, mi lé prézidan d'une association i apèl Jody Mèt la min ansanm. Ouais. É zordi, mi prézant amoin. Grand Galet, Cascade Langevin. Voilà, Cascade Langevin de Saint-Jou. Mi prézant amoin zordi, ben, an fin de kont, sèt manièr prézanté si zot plato, sé ke mi sa ouv, mi sa donn dé bouké. Dé bouké. Dé bouké mizikal. Ouais. É dan lé dé bouké mizikal, konm mi di aou, sé dé album de 15 morso shakinn. Ah bon ? Voilà, sé travay 20 an, asharné, é poukoi ou désid de fèr dé tout de suite d'in kou konmsa ? Ben, parske, ben, koman ésplik aou sa ? La tro ramasé, lé kayé té dan in koin, la tir dan tiroir, é zordi, ben, la désid de fèr partazé o piblik. Lé pa in pé délika ou in ti pé, machin, de sortir dé album konmsa d'in kou, konmsa ? Si, sé inn apré lot oubien ? Ben, sa, konm ou di la, sé in milié difisil, konm ou di, la mizik, sé in milié de rekin. Ouais. Konm artis, konm antrin di aou. Ou la rakont amoin sa talèr an kuizine, la. Voilà, ben, konm antrin ésplik aou, ben, konm ou di aou sa, ben, mi té in pé dan le noir. Moin, touzour dan lonb d'in artis. É zordi, ma voulu prézant amoin tousèl. É konm mi di aou, lé pa fasil. Lé pa fasil. Sé in milié difisil, trè difisil. Milien i koné in rayon, li, sé in milié in pé difisil konmsa, non ? Lé pa fasil, sé in milié difisil. É avèk pèrsévérans, ou va arivé. La mi koz an tan ke, konmsi moin lé in pastèr, ouais. Parske mi pas koté ou. Ti pa, ti pa, nou avans. Non, mi kas in pé lé kui, non, mé tout zafèr lé dir, mé konm ou la di, i fo bèk dedan, kanari bèk pa dan dir, ou koné. Oui. Mé fo aou bèk dan dir. Sé sa. Ouais, James, si ou lé la avèk nou zordi, vréman, sé pou parl in ti pé de la difikilté ke néna dan la mizik, é pa forséman sèlman ou dan in milié in pé pli zénéral, hein ? Ébin, moin, sé pou parl an zénéral. Moin, sé, konm mi di aou, mi ouv amoin vèr lé jenn é vèr lé vié. Amoin, sé ouvèr a tout piblik. Ouais. Konm mi di, ben, mi lé la. Kèl gro problèm ou la rankontré dan out vi mizikal ? Ben, dan mon vi mizikal, konm mi va di aou, ma rotrouv amoin la ri, trè jenn. É trè jenn, konm mi di aou, dan se milié-la, mi té kotoi la mizik. Konm tout, koman ma fami lé dan la mizik, Magnan, Gado, Festin Maloya, tout lé dan la mizik. Ah, ou té plito dan maloya, ou alor ? Voilà, mé mikro pli pré, ouais. Voilà, té bokou dan la mizik, bokou, bokou, bokou. É zordi, konm mi di aou, ben, ma voulu fé partazé mon savoir, mé konésans, é ben, ke ma la kiltivé, an fin de kont, ouais. É mi vé fé partazé lé rasine, alor, lé rasine kréol. Ouais, ouais. Sak nou lé antrin de pèrd, le patoi, la kiltir. Ouais, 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 voilà, ouais, ouais. Nout tradision. É sa, ou vé fé an sort ke, é ben, tout le moun i koné, hein ? Voilà. Ouais, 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 ouais. Ou néna in shanson ki apèl Roots. Oui. Hein. An fin de kont, sé, ben, se morso-la, sété lansé pou fé konprann ke, ben, mi té vé zis, konm i di dan la mizik, larg in ti zafèr si le ridim, pou fé mont banna, ben, nou gingn mèt in ti lanbians. Bien sûr, ouais. É pa bezoin bonpé, fo mèt in ti lanbians. Ouais, sa sé in ridim, sa, alor. Voilà. Ah ouais, parske Milien osi, ali, ou mèt ali in ridim, li shant tout de suit dési, li, hein. Milien, i mèt in mizik, ou gingn shant dési, ou, hein. É mi fé parèy ke tout demoun, hein, mi, de tout fason, moin néna konfians an moin, moin. Moin, la, mi vé pa èt défètis, mi vé èt bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Mèm si mi lé pa bon, mi di moin lé bon. Alor, James, mi ésplik aou in afèr, hein, ke Milien lé la avèk nou, hein. Milien néna in fakilté ke beaucoup de gens n'ont pas. Hein, c'est-à-dire que li, la, ou mèt ninport kèl mizik, li gingn fé aou in tèks sur la mizik, mé an live tout de suite. C'est-à-dire pas besoin d'aller écrire quelque chose. Ah, mé pou le tan, mi gingn pa. De toute façon, on dirait comme ça, comme même, un peu de battle, comme il dit, ah ouais, non, non, mais il écrit tout de suite de sa tête, il revient tout de suite. Tout sak i sort de mon boush, mi débit, mi larg. Des fois, des bêtises aussi, hein. Mé i ariv sa. I fé parti sa, parske bann gran, gran shantèr, si ou gard bien, banna ni rish. C'est un grand talent, ça. Bann shantèr, bann té shant morso, i zir sinpleman. Ouais. Tout demoun i ékout bann gran shantèr, lé rish, nana Lamborghini, nana gro loto, nana yacht, nana gran kaz, banna sé bann demoun i zir sinpleman sa. Ouais. É ékout bien, banna, ouais, sa, moin, mi koné pa déshif aou bann trin, bann lang amérikèn oubien anglé. Mé kan ou antann, banna i zir sinpleman sa. Ah bon, d'accord, ok, alors bon. É Roots, la, i zir pa la ? Non, pas du tout, au contraire. Kosa i parl la, dan son morso la ? Il parle de l'amour. Parle de l'amour. L'amour, le partage, la musique. Ah bon. C'est ça le, partage la musique. C'est ça l'histoire, en fin de compte, le partage, ouais. D'accord. Parce que nou lé antrin de pèrd le partage an nou, an tan ke kréol. Ben, regard kosa la arivé, Corona, nou tout aujourd'hui, fami lé divizé par rapport, ben, le système de l'État. Oui. É aujourd'hui, moin, mé, sa moin antrin de batay, koman i di, batay, sé, ben, ke nou tout i rasanm anou. É sa, sé difisil. Aujourd'hui, nou rasanm anou, ben, nou fé in ti group, é la polis i ariv, i di poukoi zot lé regroupé, é i fann tout le group. Pourtan, nou fé pa rien de mal, hein, nou fé zis in ti lanbians, nou di, ben, ouais, sé sa le kréol avan, hein. Le kréol avan, nou fé partaz. Ouais. É la fini tout sa. La fini. Ah oui, mé pou ou, le kréol, mintnan, li lé individualis, sa, shakinn de son koté. Eh ben, mi sa pa manti aou, mé dan in ti kartié a Grand Galet, ben, mi antrin éséy fé partazé, ouais, mon savoir, mon konésans, ben, mi voi na dé jan, i sort pa, ouais. É, ben, mi vé fé konprann azot ke, ben, mi lé la pou remèt in pé lanimasion, ouais. Mèt in pé la joi, é ke, ben, lamour, koi, tout sa. Apré, ou fé sa bénévolman ou ? Bénévol, bénévol, par rapor, ben, mi lé prézidan d'une association, kom mi la redi aou, é mon association, sé pou èd lé démuni, kom dé pèrsone an difikilté, voilà. Défoi, na la difikilté de konprann, la konpréansion lé difisil, hein. Ah ouais. Voilà, défoi, nou koz avèk nou, nou koz avèk, mé nou konpran pa nou. Ah bon ? Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Mé ah oui, défoi, sa koz avèk demoun i konpran pa ou. Mé mi koz avèk, mé apré, si li konpran pa moin, si mi konpran pi li, moin. Ben ouais, mé sa, li konpran ali, mé apré, si mi konpran pa li, la. Ouais. É ben, nou dé la, nou sa pi konprann anou. Ben, ou alé konprann James, la, tout de suite, sur la batri, alor. É bon, alon, alon. In ti kou sur la batri. Alon zoué. Hein. É Toto lé la avèk nou, de lot koté laba. Toto sora la bas, moin, mi sora la gitar. Toto fine trap gitar, li, la. Ouais, Toto, pa nout Toto an kuizine, hein, nout Toto, Toto blan, Toto blan. Toto blan. Toto fine trap son gitar, é sa va. Épi apré, nou sa fé le morso la tout de suite, la, nou pous in ti kou la tab, épi apré, nou fé le morso, lé bon ? Alon la. Dakor. Alé, nou larg sa tout de suite, apré, nou revien dan in ti linstan, hein. Super. Yes, I. Mi té vé zis mèt riddim pou nou mèt sa sho, oh, oh, sho, oh, oh. Mi té vé tout demoun, mon dancing, tout demoun sho, oh, sho, oh, oh. Gèt man si man please, pa de mouvman please, zis pou le pèp é nou mont sa sho, sho, oh, oh, sho, oh, oh. Batiman i koné koman nou reprézant sa. Batiman i koné nou rabès pa nienka. Batiman i koné mèm si mouvman na pa la, nou reprézant mèm nou tchéka. Dam dam rinina desi mon reggaeton. Sa in boom fire band desi mon Zion. Bless mon Zion, fé banna rèspèk sa. Fé mont banna koman nou reprézant sa. Non, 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 non. Bless man. Non, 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 non. Mi té vé zis mèt riddim pou nou mèt sa sho, oh, oh, sho, oh, oh. Mi té vé tout moun, tout moun, mon dancing, tout demoun sho, oh, sho, oh, oh. Gèt man si man please, pa de mouvman please, zis encore, je m'accorderai à tes accords, je donnerai au bon contact des vibrations qui t'impactent. Hein ? Très chaud, oh, oh, chaud, oh, oh. Mé si gèt man, si man, please. Pa de mouvman, please. Zis pou le pèp é nou mèt sa sho. Sho, oh, oh, sho, oh, oh. Yes, man, ékout sa. Roots, man. Dan tan Réunion desi mon reggaeton, sa in boom, fire burn desi mon Zion. Bless, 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 banna, fé mont banna rèspèk sa. Fé mont banna koman nou reprézant sa. Non, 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 non. Fé mont banna koman nou reprézant sa. Non, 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 non. Mi té vé zis mèt riddim pou nou mèt sa sho, oh, oh, sho, oh, oh. Mi té vé tout demoun, mode dancing, tout demoun sho, oh, sho, oh, oh. Gèt man, si man, please. Pa de mouvman, please. Zis pou le pèp é nou mèt sa sho, sho, oh, oh, sho, oh, oh. Yes, man. Reggaeton, roots, man. Ékout sa. In pé de la joi dan le kèr. Sé la ke sé bon. Promié foi, in ti lorkès akonpagn amoin, ouais. É ke mi koné pa zot. Respé, lé gars. Ébin, nou la ankor isi mèm avèk Émilien. Émilien Germinal, di Momo, di, ah bon. Atann, Émilien, ou néna bonpé le non. Bin ouais, bin ouais, oui, bin lé kosto, i fo, ah bon, mi, bon, fo, koné, kan lé kosto, i fo, lé zafèr i bar partou. Ouais, ouais, ouais. Té, solman, ton morso fatig amoin, hein. Bon, mé té valab, solman, té valab. Bon, mi ésplik aou koman se morso-la la été kréé. La, mi di ankor mèrsi à la Cayenne de Saint-Pierre, la prizon, parske, bin, li la pèrmèt amoin zordi de vnir la, prézant amoin, parske mi té anfèrmé. É konbien d'tan ou la rèsté an prizon laba, hein ? Té, bin, sa pa manti, ma fé in an de prizon la. Fèrm ? É lé pa fini ankor. In an fèrm ? Lé pa fini ankor. Hein, hein. Ouais, mi doi ankor. É konm mi di aou, sé lé konri de jenès i apèl sa. Ah bon ? Ouais. Ésplik anou. Bin, mé, konm mi di aou, la vi lé pa fasil. Défoi, mi té roul in pé san pèrmi. Ouais. Mi té di, ouais, domoun i di, ouais, té, poukosa ou roul san pèrmi, ouais ? Mi di, té, bin, sa va marsh a pié, ousa mi lé, lé difisil, ouais. Apré, i di, ouais, roul, Mé ou la pèrd pèrmi koman ? Ou lavé poin oubien ou la pèrd out pèrmi ? Bin, ma la u, koman, avèk larmé. Oui. É ma pa validé. Ah ouais. Ouais, é ma u lo ti pèrmi vèr. Apré, mi di, bin, ma gagné, moin. Ouais, mi kroi ma gagné. Mé dan tan lontan, navé bonpé té gingn pèrmi dan larmé. É voilà, bin, amoin, konm la gagné lo ti pèrmi vèr, pou moin, mi gagné, té fini, té validé, ouais. É an fin de kont, non, na ankor in kursus, i falé alé a la méri, fé validé pou gingn lo roz. Mé té koné pa sa. Donk, ou la fé in an parske ou la pa parti a la méri pou fé valid out pèrmi ? Ébin, fé ke ma roul plis de 15 an san savoir sèt... É pandan 15 an, ou la fé arèt aou souvan ? Ah oui, ma fé arèt amoin, ma u plin de kondanasion. Mé la, zordi, mi antrinn pèy sa. Hein ? É konm i di, zordi, bin, la vi lé pa fasil pou nou tout. É an tan ke pou in problèm administratif, parske a la limit, ke ou la fé de la prizon. Bin, mi sa di aou vréman, sé lo sistèm. Sé lo sistèm ? Lo sistèm i fé ke nou na in kolié. Défoi, nou, ouais, nou kroi ke la vi lé fasil, mé nou na in kolié toultan. Ouais, mé zénéralman, kèlkin ki lé arété la, Émilien, eskiz amoin, mé ésplik, parske mi koné in ti pé kosa i vé dir, hein. Kèlkin ki lé arété pou avoir kondui san pèrmi, apré kèlk résidiv, i mèt ali in ti braslé dan pié, li rant son kaz. Mé poukosa ou la fé in an de pèrmi fèrm, in an de prizon fèrm konmsa ? Bin, moin, mi sa di aou, mi té dan lo ka, ouais, ou té mèt amoin, ou la zir lo polisié, voilà, ou té mèt amoin in braslé, mé té fine ariv dan in milié difisil, ke mi di aou, mèm kan ou lavé in braslé, ou té foul karièr. Ah, mi té, sa va. Li té fougué, li té fougué. Non, sé pa késtion mi té fougué, mé la vi ke mi té dedan, Falé mi sa shèrsh ayèr. Ah bon ? Toujour shèrsh ayèr. Dakor. Hein, é la ou banna la konpri ke mèm kan avèk in brasé, ou té kour in not koté. Voilà, é banna la kasé amoin, la di, la, fo arèt in kou trankil, ouais. In an de prizon, la fé. Pou zot, mi té in danzé piblik. Ou té in délinkan. Voilà, pou zot, mi té in danzé piblik. Non, parske le tèrm égzak ke banna i itiliz, sé le mo délinkan. Oui, mé sa di aou, mèm ke ma pa fé d'aksidan, ma pa Oh, pa tié pèrsone. Voilà. Pou zot, mi té in danzé piblik parske, bin, pou zot, le mo ma poin pèrmi lé difisil. Ma di aou in sekré. Hein ? Ma di aou in sekré. Hein ? Amoin osi, ma roul 50 san pèrmi. É kan la trap amoin la, tout suit la pa réfléshi, hein, 2 an de prizon, 2 moi de prizon. Ma fé avèk in braslé. 2 moi, zoli, mé apré, konm di aou, non, mé ma gingn 1 an, mé 1 an la ral 2 moi, apré mèt in braslé. Mé moin osi, parèy, parske, an fèt, lavé arèt amoin an plizièr foi, é an plizièr foi sur la rout, é mi savé pa, moin, ke dèk ou flash aou in kou, i pèrd in poin, donk i flash aou in kou, mi gard pa le poin, moin. É kan bann zandarm i arèt aou dan le shemin, la, i gard le poin, i di konmsa, ben, monsieur, vous avez plus de points. É la, i pran le pèrmi, hein ? Falé dir, lavé dé poin konmsa. Ouais. É la, ou la pi rien, ou la. Ben la. É la, i trap aou, i amenn aou laba. Oui, oui. Hein, é lot koté laba, apré, la, gars, ou pèy in amann. Ben, sé in milié difisil, ah, lé konpliké, ouais, ouais, ah, lé konpliké. Moin, mi di aou, la prizon, apré, sé la zistis, sété pa mon milié, mi di aou, ma fé 15 an de sékirité. Koi, kan la ral amoin an prizon, ben, sé pa ditou mon milié. Ah, sé difisil, ben, ma rant shé in koreksionèl, navé 80 boug la marsh si moin. Konm ma di, zis ke mi té sort de Sin-Dni, mi té a Sin-Pièr. Ou la fé la prizon Sin-Pièr ? Voilà. É dan le milié karséral, lé vréman in milié difisil. Ah, lé difisil, ben, mi té oblizé batay. Ah, batay, voilà. Défann amoin, sinonsa, ben, konm mi di aou, ben, mi fé viol amoin, ou sinonsa, in afèr, mé non, mi té oblizé défann amoin. Donk, lé vréman sa anndan la, alor, parske anndan la, ou rant anndan la, ou fé viol aou kan ou ariv la. Ah, si ou défann pa ou, ou fé viol aou, hein. Ouais. É koman ou fé pou défann aou, batay ? Ah, fo lans kout poin, fo réponn, hein. Ouais. Fo réponn a lapèl, konm i di. É na dé zarm i trèn osi anndan la ? Ah, na demoun, konm i di aou, i dor avèk kouto le soir. Na kouto anndan la ? Kouto, zot la animé dé ti kuiyèr, ah, ouais, koman, i lim in kuiyèr. Ah oui, lété difisil, trè difisil, trè difisil. Moin, mi di aou, navé lé gars té dor dan mon sélil, té dor avèk dé kouto pou moin. Parske, ben, mi té lès pa moin fèr. É zot té vé fé ral amoin la zol. Mé non, ou pé pa fé ral amoin la zol, ma ni ral mon zol. Ouais, ma ni ral ma pèn, sé tou. Ouais, é mi sava. Mé na demoun i di, non, zot i vé fé ral amoin la zol, zot i vé ke mi sivien a zot bezoin. Non, ou pé pa. Moin, déza, moin navé dé bezoin, ouais, de sortir de la. Azot i vé ke non, mi rès la dan zot business, é zot i fé zot, é na in business vréman, ah, in milié karséral konmsa. Sé in milié, sé in jungle, é sé in milié de lou, lion, na tout, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui. Na trafik osi anndan la. Ah oui, ben la, konm mi di aou, mi lans in ti mésaz pou in kamarad amoin, i vien de rantré ankor, é Philippe Waro. Mi di in ti mésaz pou li, tienbo ansanm, la vi lé difisil. Ben, konm di, kopin, tout demoun, la fami, pèrsone i larg pa ou atèr, wa. Ah, i va pansé, i va lans in ti manda pou èd aou, parske li koné ke laba lé difisil, wa. Ah ouais. Si ou la poin larzan, parske i fo larzan a lintérièr prizon. Ah oui, parske sinonsa, konm di aou, banna i fé... Donk i fo la fami pou anvoy larzan pou ou, la kamarad pou anvoy larzan pou ou. Banna i agrès aou é fé rod aou larzan. É avèk larzan, ou ashté koi dan le milié karséral ? Parske la poin lékonomi anndan la, poin de sirfas anndan la. La drog, tout i pas. Mé na tout. Ke la banna, konm i di aou, ouais, rien i pas pa an prizon, tout i pas an prizon. Mé kan bann mazistra, la polis, ou mèm lé politik, ke i ékout aou la, parske la i ékout aou la, hein, banna i koné koman sa i pas anndan. Èske banna i fé pa rien, la pèr ou koi ? Tout lé soudoyé, tout lé business, tout dan lafèr. Mi sa pa manti aou, i fé kroir aou la zistis lé koman, lé konmsa, mé na touzour in trin dsou. Ah bon ? Ah oui, ah ouais. Mé sa pa manti, hein. Eh, regard, Pascal Labouki, lé mor zordi par se sistèm-la. Ah bon ? É mi di mèrsi ankor la fami, zot la port plint, wa, pou batay kont la zistis la, wa. Parske, ah oui, le milié karséral, sé vréman in milié de rekin. Ah oui, milié de rekin. Ouais, ouais. É kan ou regard zordi, sé, ben, sé lé gro, lé poison, ouais, sé lé rish. Sé zot i an profit, i... Mé koman ou pé èt rish dan in prizon ? Sé kan mèm in non-sans, la, Milien, non ? Ou pé èt rish dan in prizon ? Ah. Mé si lo bann moun néna larzan, a la baz. Mé kosa i tir larzan dan in prizon, la poin lékonomi. Li travay pa dan in prizon, la. Li gingn pa RSA dan in prizon. Bon, mi fé aou in égzanp. Koman li gingn, ousa li tir larzan ? Bon, mi fé aou in égzanp. Ben, ou rant, out papa, ou sinon out fami, mi koné pa, na térin, na sesi, ou sinon na in bar. Mé tou lé zour, mintnan, sa fé la présion pou, la présion pou, koman, pou domann out bann fami in pé larzan, pou, bin, ou gingn al out prizon trankil. Mintnan, sa tap aou. Ah ouais, ah oui, konmsa alor. Konmsa, la prizon. Mé la, pou in moiyin, pou ke anlèv tousa, pou ke arèt tousa. Bin, soi-dizan, konm i di, ou na la sékirité, lé gard sound, sesi, sela. I di, ouais, port plint, voilà, port plint, sesi, sela. Mé kan ou port plint, ah, mé na dé konsékans. Banna i atann aou déor. Mèt bien lo mikro, ouais. Banna i atann aou déor. Hein. Banna i atann aou si koté. Dé k'ou ariv dan la kour, dan la kour, ah oui, o milié, la, la fine port plint, la. Ouais. Mé la, sa asim, la. Ah bon ? Ah oui. É grav. É bann gardien de prizon, la, hein, banna i fé pa rien ? Ébin, konm i di aou, nana, konm i fé zot travay, lé droit, é na lé ripou. Ah bon ? Ouais. Hein. Nana, konm i di aou, lé pou lé kanyar. Hein. Ouais. É apré, konm sa pa manti aou, moin, mi té kèlkin de droi, kan ma vi se milié-la, bin, mi té dégouté. Dégouté. Mi té kèlkin dan, koman, dan la sékirité, voilà, travay avèk la zistis. Mé zordi, konm i di, oh, kan ma pas dan se pasaz la prizon la, mi dégouté. Ah ouais, ou la rès kan mèm in an kan mèm, hein. Ah oui. É in an lé long, hein, kan mèm. É sé pa fini, konm i di. Ouais, ouais. É kan, a la fin de in an, kan ou lavé pasé in an konmsa, ou lété in kaïd osi déza, konm lézot ? Mi sa pa dir mi té in kaïd, mé mi té fé rèspèk amoin. Ah ouais. I fo in an pou se fèr rèspèkté dan in prizon ? Non, non, sé le promié zour, fo fé rèspèk aou. Sé le promié zour ? Ah oui, si ou fé pa rèspèk aou le promié zour, bin, lé difisil. Trè difisil pou, ah oui. Ah bon. Ah, hein. Ah oui. Dakor, alor. É la shanson, la mizik la, dan la, in ti pé, i paré ke laba, dan lorkès, tout dan la, i fé la mizik, tout dan la. Le ti morso. Hein, i koné, i fé la mizik dan la prizon, hein. Le ti morso Fé pèt sono, mé lé par rapor sèt la ariv amoin, ouais. Ouais. Mi té roul san pèrmi. Ah, mi navé gro loto, pa la ke sa, té roul partou. Té pèy pa zinpo. Voilà. Hein ? Konm i di, ouais. Ah bin, konm i di, oh, bin, tout na in fin. Ouais, ouais. Kan la ariv amoin, bin, mi di, oh, ma la asimé. Mé zordi, konm mi di aou, mi repran di rekil, mi di, bin, mi noré di fé lé shoz otroman. É ant nou, zis ant nou, zordi, ou la pas out pèrmi ? Mi lé antrin de repasé avèk la prizon, la. Ah ouais ? Ah oui, antrin de repas mon kod, la. Pa fasil. Ah, pa fasil. Pa fasil. Mé sa va. Oui. Sa va, hein, lé bon. OK. Milien, aou, kosa ou pans de sa, la ? Ou na in afèr pou dir ali, ou ? Mi ékout ali, mé parske mi la zamé été konfronté a bann zafèr konm li, sa. Moin, mi koné, moin la viv parèy ke li, moin. Ouais. Bin, sof ke moin, ma pa fé la prizon, moin la fé in braslé dan mon pié. Ouais, mé moin la roul pandan dé zané san pèrmi, moin. Mi ékout, mi antann demoun kan i di sa, sa, sa. Mé apré, konm ali, li lété dedan, li koné, la, i oi, moun lété dedan, li di aou koman i lé. Ah ouais. Parske néna bonpé zamé ral la prizon, é zot i koz konmsi zot la fine ralé, hein. Ah, bin, néna bonpé demoun, mé koman ? Moin, sèt midi la, si dan demoun i antann moin, évit la prizon. Ah. Fé tout pou évit ali, oi. Marsh shemin, fé droit. Éséy fé trin droit. Inkièt pa, mé évit la prizon. Évit la prizon. Lé bon, alor. Bin, alon fé pèt sono, alor. Alé, alon fé pèt sono, alor. Fé pèt sono. Lé bon, James Ousdal. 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 Ousdal, hein ? Ousdal. Ousdal, hein, lé bon. Eh, Toto, prépar aou, hein. Bin, lé bon, Toto i ariv la. Mèrsi bien, hein. Hein, nou té kontan d'avoir aou zordi, koz in ti pé. Koz in ti pé d'in sizé in pé délika, hein, mi koné, hein, le sizé de la prizon, sé in sizé in pé délika. Ou koné, hein, défoi, na bonpé d'moun i vé pa kozé de sa, parske la pèr, oubien sinon, pou moin, pèrsonèlman, lé pa fasil zordi ankor, si in plato télé, de dir dé zavé konmsa, ouais. Ouais, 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 ouais. Pa fasil. Ouais, ouais, lé bon. An tou ka, nou félisit aou pou sa, hein. Épi, konm la mizik, lé odela de tousa, hein. Nou va alé fé in pé la mizik. Ouais. Lé bon ? Ah oui, toujour. Lé bon. Mèrsi bokou. Midian, alon. Nou artrouv. Alon zoué. Alon, alon. Mèrsi Richard ki lété a la teknik. Nou artrouv in semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. É nou fini tout de suit par sèt shanson, se morso ki apèl Fé pèt sono avèk Milien a la batri, Toto a la bas, moin a la gitar, épi Jem, hein, o mikro. Lé bon, alé, nou artrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr, comme d'habitude. Allez, à bientôt. Kan té la pa anvi dormi, fé pous sono, pous sono, gèt mon lanvi, fé roul, fé tourn tout bann gro boyo, bann gro boyo, pas pa na pa ni avèk mon gro gro loto, mon gro loto, partou i pas, fé pèt la tèt gro zozo. Fé pèt ton lé rin, pèt la min laò. Fé lèv la pousièr ninport kèl koté. Lanbians kréol sa nou néna. Ti bili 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 bi pap pap pap. Fé bouz sa, fé bouz sa, fé bouz sa. Ti bili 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 bi pap pap pap. Fé bouz, mésyé, madam. Kan té la pa anvi dormi, mi fé pous sono. Gèt mon lanvi, fé roul, fé tourn tout bann gro boyo. Mi pas Manapany avèk mon gro gro loto. Partou mi pas, mi fé pèt la tèt bann gro zozo. Kan té la pa anvi dormi, mi fé pous sono, pous sono. Gèt mon lanvi, fé roul, fé tourn tout bann gro boyo, bann gro boyo. Pas Manapany avèk mon gro gro loto, mon gro loto. Fé blok ton lérin, mèt la min laò. Fé lèv la pousièr ninport kèl koté. Lanbians kréol sa nou néna. Ti bili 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 bi pap pap pap. Bouz sa konmsa, bouz sa konmsa, bouz sa konmsa. Bili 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 bi pap pap pap. Fé bouz, mésyé, madam. Ti bili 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 bi pap pap pap. Kan té la pa anvi dormi, fé pous sono, pous sono. Gèt mon lanvi, fé roul, fé tourn tout bann gro boyo, bann gro boyo. Pas Manapany avèk mon gro gro loto. Partou mi pas, mi fé pèt la tèt bann gro zozo. Fé blok ton lérin, mèt la min laò. Fé lèv la pousièr ninport kèl koté. Lanbians kréol sa nou néna. Bili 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 bi pap pap pap. Fé bouz sa, fé bouz sa, fé bouz sa.